enwog am gael ei groesi fan hyn ym Mhrydain er mwyn cynhyrchu y ddafod fasnachol yw'r wyneblais Caerlir. Ale Jones o fyddiant Isa Conwy, croeso ato ni. Bore da. Mae'n braf yn un yng nghanol yr heilwen. Bob tro ar y Bluefishes, bob tro yn braf. Am yr olew sydd ar ei wyneben nhw yn sgleinio wedyn yn dweud ar y fwy. Hollol. Ond dosbarth yr hwrdd blwy sydd wedi cefn ni nawr, wedi cael dyblesio gyda'r safon? Does ddim lot yn y dosbarth, ond mae'r safon yn arbennig o dda. A mae yna gwaed da yma. Mae Haran sydd wedi tynnu o'r blaen fanna. Dwi'n gofio weld y taid y mae Haran yna gael ei werthu yn cael ail am dros 6,000 o bunnoedd. Un sydd ar y pen rwan, yndi. So, mae nhw'n groesyn da, mae nhw'n neud y job. Ond mae bob un o hein wedi neud y job i'r bridwyr. Mae'r ail un, mae Elfyn Owen. Hefo mae Haran wedi bridio ei hun adre. Wedi bod yn bridio ar ysblynyddoedd maith yn dweud. O, mae Elfyn yn di, mae'n neud job da. Un oholion wyth y bryd dyn ni'n tybio erbyn hyn. Hollol. A mae'n just byw dros y mynydd i fi, dwi'n nabod o'n dda iawn. A dyna beth sydd yn amlwg yn y bryd ar hyn o bryd, yw bod yna ddau deip yn dweud? Oes. Ac dyna'r mantas, really, y Blueface. Mae yna rhywbeth i groesi efo'r wyneb brith. Y biwla, y sweil, y Scottish Blackfish. Mae'r biniad heddiw, mae o'n rhoi nhw ar y sweil deil i fyny yn y gogledd. Ond yn Cymru, mae'r ei glas yma a blew gwynd, dyn ni'n rhoi nhw ar y Cymraeg ac ar y Cheviot, y Brecknock Hill, y teip yna o ddefaid, a maen nhw'n bridio mules gwyn a bendigedig. Felly, o fewn y bryd, mae'n ddigon o ddewis ar gyfer pa bynnag ddafod chi am groesi gyda. Dyn ni'n angen edrych, nyn lle arall. Dyna'r unig cilch dyn ni angen edrych ar. Ond i fod yn deg i'r bryd, maen nhw'n croesi na gyda unrhyw beth sy'n gyda chi yma yng Nghymru. Maen nhw'n dod â lot o wyn a maen nhw'n dod â llefrith. So, os gynnwch chi dafad mynydd, maen nhw'n mynd i roi bwysau yn yr wyn tew, a maen nhw'n mynd i roi llaeth, a fe nhw'n digon ffrwython, digon o wyn gynnyn nhw. Yr unig beth maen nhw'n pobl yn dweud o gyda'r bryd yw... Paid a deud o! Paid a deud o! Paid a deud o! Sharp spade and short memory yma. Dwi'n gwybod. Chymo be, mae rhaid i rywun edrych ar ôl. Os chi'n trin nhw fath o defaid Gymraeg, maen nhw'n mynd i marw. Os chi'n trin nhw fath o wartheg, mi'n anodod i bwys yma. Mae hyn yn... Ond yn wyn llynedd. Mae meherin yma, maen nhw'n yn barod, maen nhw'n pwysau 120 kilos. Pan ti'n dod â nhw i meherin hun, fe nhw'n 150, 160 kilos. A mae chi'n cneifio, chi'n gwybod amdano fo. O, de, maen nhw'n goesau i gyd, a gwddwgen di nhw. Maen nhw'n anodd iawn i'n cneifio. A corff. Ie, ond i, wrth gwrs di, ie, ie. I fod yn deg. A mae ansawdd y glân yn dda, yn arbennig o dda, yn dweud, gyda'r gorau. Yndi, gan y bwrdd glân, pris uchad yn Prydain Fawr, di glân y Blueface. Llynedd oedd o dros 4-5 y kilogram. Ac maen nhw'n defnyddio, os mae rhywun yn gwisgo dillad lamb's wool, fel arfer, mae'n dod allan o'r Blueface yma oherwydd mae mor man a mor teimlo'n feddwl. A gyda fe mae'r diwydiant yn mynd ar hyn o bryd, mae angen i sŵr bod popeth, bod chi'n cael y pris gorau am bopeth i chi'n cynhyrchu, o'r glân i'r cig i bopeth. Bopeth. Deud, y stwff glas yma, dyn ni'n troi hwn i fewn i rhywbeth dyn ni'n gwerthu. A dyna beth dyn ni angen. A mae'n lledd efo yn y farchnad. A na beth sy'n dda am y beirniad, mae'n gadael nhw fynd nawr i weld nhw'n cerdded yn naturiol. Achos pam chi'n dal nhw, chi'n gallu cuddio am bell i ffeileddau, ynddych chi? O, mae'n digon posib. Dal y ben i fyny, cosi'r bol i gadw gefn yma stad. Y tricio'i gyd yn dod mas. Ie, hollol. Ond yn symud, mae hereid... Tyma, o'n i jyst siarad efo rhywun heddiw. 120 o ddefaid, mae wedi droi un o hein at 120 o ddefaid a mae wedi syrfio cwbl. Mae nhw'n meherin eith gweithio'n galed. O, mae hwnna'n dweud y cyfan, achos rhyw 80-70 ar gyfartaled ydych chi fel arfer yn troi at hwrdd. Yndyn. Ar gyfartaled, yndyn fe? Ie, hollol. Wel, diolch o galon i chi, Aled. Fyddwn ni nôl i gael y cynlyniad ym Mhendim. Nôl yma yng Nghylch y Defed ac mae'r gystadleuaeth yr Hwrdd Blwydd Wyneblas Caerlir yn ei chanol i. A dwi'n meddwl bod y bennad wedi gosod nhw yn barod, dyn ni'n tybio, Aled Jones. Mae wedi gweithio'n galed yna. Mae o'n dyn Jack Lawson o Hawes. A mae o'n licio rei efo lliw. Mae'n groesi nhw ar y swel Deil Adre. A mae wedi mynd am... Wel, dwi'n meddwl mae'n pendroni rwan yn dydi. Ydy, ond mae'n mynd am i ddeud be y lliw yn hytrach na'r traddodiadol o bosib. Ie, a mae'n digon teg. Tymo, mae o'n dyn sy'n nabod ei stoc a mae o'n andros o stoc ma'n da. Stephen Aberle fyna yn y safle cyntaf hyn o bryd, a wedyn Mike sydd yn yr ail safle, wedi brydio fe? Yndi, mae Mike yn helpu Stephen heddiw, a digwydd bod, mae'r un sy'n mynd i gael gyntaf, mae Mike James, Mike Agela wedi brydio. Ond mae Stephen, wrth gwrs, wedi cael y llygad i brynu fo llynedd, so
Na, fydd y ddau yn falch dwi'n siŵr yma na. Da iawn rhwng. Yr Ifan Coch. Yn nwylo Stephen Aberley o Aberhonddi. Wel, diolch o galon i chi, Aled. A croeso, Tad. Na, fi'n draw nawr i weld yr enillydd. Stephen, a Lorraine, congratulations, well done. Fantastic rom, isn't he? He is. Well, he bought him off Mike anyway, so... Yeah. He must be happy then. Well, yeah, he must be, yeah. We're sharing with Mervyn Roberts, actually, so it's me and Mervyn. Was he an expensive rom? Depends what you call expensive. How deep into your pockets did you have to dig? Well, I only had to dip deep about 3.5, but Mervyn had to put in the same as well. So, are you happy now that you've bred him but sold him? Oh, fantastic! That's better than bringing him myself. Them to go on and do well for someone else. Yeah, definitely. Oh well, brilliant. Have a very good day for the rest of the showing. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch.